Anei te kōrero o Ka Tārai Waka a Rangi. He toa a Rangi ki te tārai waka. Ināianei kei te hanga he taonga hou. Kua whai he takere kaha, he rā nui me ētahi nohoanga ngāwari, ā, kua āhua rite ia ki te eke moana. Rangi, ko te wā moe. Tāria te ata te whakamānutanga, ko tā te heremana he whakatā. Marie, e tama. Pō mārie. Ha? He aha i konei a taku kāone moe? Ah, ā kē taku neketai. Me taku pera? Ā, ua. E ma, wā ki tāua ki te moe. Auē, inā oho mai a Rangi, kāre ia e pai atu. Kei hea rā taku waka? Ka hōhā nui a Rangi, ka tahuri ia ki te kohikohi anō i ana rauemi. Kua tau te rā, kua oti te taura, kua tika ngā nohoanga. Ināianei ko ōku kaieke. Kua rite a Rangi ki te whakamānu anō i tana waka. E tama! Māku tēnei tae te rā nei. Engari, ki tā Rangi e pēnei ana tēnei i te pūrākau mō tana matua tupuna a Rata. I ahu mai tēnei pūrākau mai i te wao nui a Tāne Mahuta. Ā, koinei te rākau hei hanga waka mōku. Ka topea, ka whakairoirotia e Rata tōna waka. Ka tō te rā, ka moe a Rata. Ka rewa ake te rā, ka hoki a Rata ki te mahi. Engari, kua ngaro katoa te waka, kua tū anō te rākau. Ka rapia tōna māhunga. Hā? I ahatia? Pōraru katoa a Rata. Ka topea anōtia te rākau, ka whakairoiro, ā, he kaha rawa anō tana mahi. Ka tō te rā, engari, kāore a Rata i hoki ki te moe. Ka huna kē ia. I mua tata nei i te rewanga ake o te rā, ka puta mai ngā tamariki mokopuna a Tāne Mahuta. E tā, he kūare nōna. Kāore i a ia ngā tikanga o te ngahere. Āna, me tuku karakia ki a Tāne Māhuta. Kaua e tope noa. Te kōhete riri a ngā mokopuna i a rātou e whakaora ake ana i te rākau, Whakamā katoa a Rata, ka puta mai ia i tana wāhi huna. Ka tuku aroha ia ki ngā mokopuna ka tahi, ka tuku karakia ia ki a Tāne Mahuta ka rua. Tēnei au, tēnei au, te Ka topea anōtia te rākau, ka whakairoiro, ā, he kaha rawa anō tana mahi. Nā, oti pai, ka whakatere ia i tōna waka. Aue, ka ahatia te pira ināianei? Āta koia, ko tana tupuna anō a Rangi. Tōna tikanga, me tono kē ia i ngā rawa a ōna mātua. Nā, ka turakina anō e ōna mātua tāna waka. E kō, e aha ana koe ki ēnei mea? E hanga waka ana au. Ah, he waka! Mo taku hē, kare au i pātai. Āe, pai mena i pātai koe i te tuatahi, nē? Mano, kei te pai, ma māua koe āwhina ki te hanga waka. Engari, me hanga ki ngā mea kongakonga, nē? Ka tahuri te whānau ki te tārai waka anō. i te kotahitanga.